conférence o fuɗɗike. Donc, haray non, gila nde ma hanki fuɗɗi. E ɗum ɗo non wo kontinay haa ñande 20 ndu lewru dariidu ɗo, ñande 20 gasata. Wo non haray ko honto ɗum ɗo ɗen woni waɗeede? Ɗum ko église on, Parcelle unité 10 woni ɗon, ko ɓaawo église on. Voilà. Ɓaawo église on, so on hewti ɗon, wo haray ko ɗon woni point de recensement on. Wo pièce ji duwaaɗi naɓoreede ɗin fii recensagol ngol. Donc, wo hari law ɓe inni carte d'identité, passeport, fow hiɗa waawi naɓorde, permis de conduire, wo hari fow hiɗa waawi naɓorde. Jooni non, wo ɓe inni naɓorgol pièce carte d'identité, passeport, extrait, permis, fow, haray ko ko consul on yahata. Si tawii ko extrait on jogiɗaa, haray hiɗa waawi yawde ko point de recensement ji. Wano Parcelle ɗo, hiɗa waawi yawde hara ɗa jogii extrait on tun, winnditoɗaa. Donc, haray ɗum ɗon ko teddungal e meɗen. Haray non, ko yo jamaa on anndu ko haa ñande 20 woni recensement on. Donc, jogiiɗo extrait on tun, hino waawi yawde e kala point de recensement, ko ɓe innata CARL kon, haray ɗon waawi yawde ton. Jogiiɗo passeport ma carte d'identité, ma permis de conduire, no yaw ko consul, ko consulat Guinée wonɗo Dakar on. Mi anndaa si ko Ouakam, est-ce que, mi sikki ko Ouakam. En tout cas, ko consulat on. Yo on tigi yaw ton si tawii ko permis jogii, ma carte d'identité, ma passeport. Donc, haray ɗum ɗon ko teddungal e meɗen. On tigi si yehii ton kadi, ko honɗum ɗaɓɓata taw? Ko jugement supplétif ɗaɓɓata. Ko sa heɓii jugement supplétif on, non on tumaati, comment dirais-je, non on tumaati waawa ɗumannaade, waawa recensagol. Voilà. Ko il faut ɗaɓɓa ɗum ɗon haa gasa non si waawoya non heɓude ko heddi kon. Voilà. Haray ko ɗum ɗo adduno lan ɗo, mi yaltay ɗo jooni e o live ɗo, parce que mi yiɗaa jillindirde o information ɗon e ko mi faalaa yewtude jooni, miɗo yiltitaade ɗo, mi yewta en ɗo ko yehi e fii yewtere miɗo nani sœurjo meɗen wonɗo Canada ɗo no waɗi. Donc haray miɗo yaltude o live ɗo, mi naata e live goo. Haray en jooni si Allah jaɓi. Mes chers compatriotes, j'arrête là le live, c'était juste pour le communiqué concernant le recensement. À très bientôt et bon courage à tout le monde. Je reviens tout de suite pour un autre live.